Oke semuanya, mari kita dengarkan rekaman dari blackbox sebelum pesawat itu jatuh. Alpha 1310 passing altitude. Confirm Victor Mike Charlie, ready direct Pandu. Roger, direct Pandu, and report reaching 130. Dengan posisi 1, visibility 2 up to 3 km, service wind 290 degrees 07 knots, runway is runway 13. Command ready for approach or backhauling, waiting weather information. Angin udah mulai normal lagi. Ya. Juga ngepang. Selamat tahun baru mas. Gantung. Oke, disampaikan nanti insya Allah. Kan gue dari itu beda sama di gambarnya ini. Iya. Ngaco dia bener. Udah ngaco udah emang. Udah ngaco. Udah mulai kapal bambu deh. Kemudian kita percaya sama ini deh. Iyalah. Udah pakai cewek-cewek di sini. Makanya kalau jauh banget. Salah lagi. Iya. Coba tolong komposisi aja. Confirm olahraga sekian 124 DMI lagi. Right. Roger, ada 474 position is 125 knots, max perjalanan, crossing radio 307. Thank you, Roger. Let's go. Ngaco ya FMS-nya. FMS telah mengacaukan dirinya sendiri. Dia apa? Oh, terbangin mah ulang-ulang bulan. Menjual aja ya, Coba ini apa? Gue pakai ini aja terbangin. Pakai saya taruh di attitude. Yes. Kita nampak cepat berjaya seperti kenal. Kan mewah. Masuk ke bel aja. Bel? Ya, pol aja. Masuk aja. Taruh attitude aja nih. Ada semua serentak. Attitude, ya. Yang lab. Aero protection, the visibility to 3 miles and service wind 290 degrees 08 knots. Tapi kenapa? Circle altitude masukin ini. Heading berapa nih kak? 079 ya? Ya. Masukin ini ke atas. Dengan position, the Roger make left turn now, heading 100, descend 2000 feet, clear final for runway 13. Video. Taruh nap lagi. Taruh nap lagi. Yes. Taruh nap lagi. Taruh nap lagi. Nap. Oke kan. Jangan dibelokin nih. Kita kayak begini. Captain. Aduh, siap. Ya. Allah.